Bonjour les enfants. Aujourd'hui, je vous conte l'histoire de Sophie, la girafe au petit cou. Il était une fois une girafe au nom de Sophie. C'était il y a très très longtemps. Avant que tu sois né, que tes grands-parents soient nés, et même avant que les grands-parents de tes grands-parents soient nés. À cette époque, les girafes n'avaient pas un cou aussi long comme aujourd'hui. Elles avaient juste un petit cou de rien, comme les zèbres ou comme les antilopes. Sophie était la plus jeune des girafes de la famille. Elle vivait avec sa maman girafe, son papa girafe et ses 5 frères et sœurs. Elle était parfois maladroite, du fait de son jeune âge, et bien souvent, ses frères et ses sœurs se moquaient d'elle. Parfois, elle se vexait, mais bien souvent, elle laissait couler les mots sur elle et se disait qu'elle valait bien mieux que cela. La famille de Sophie se déplaçait au fil des saisons et se nourrissait des feuilles des petits arbustes qu'elle trouvait en abondance. Mais un jour, il y eut une grande sécheresse, plusieurs incendies ravagèrent la savane et la nourriture vint à manquer. La maman girafe, le papa girafe, Sophie et ses 5 frères et sœurs, tous maigrissaient à vue d'œil à force de ne pas manger à leur faim. Une nuit, alors que Sophie était restée éveillée, elle entendit la maman girafe pleurer auprès de son mari. « Si ça continue, lui dit-elle, nous allons tous mourir de faim, avant que l'herbe n'ait le temps de repousser. » Ces mots glacèrent le cœur de Sophie. Non, elle ne laisserait pas sa famille mourir de faim. Et peu importe qu'elle soit la plus petite, la plus maladroite, la moins habile, elle allait trouver une solution. Le lendemain, elle alla se balader un peu à l'écart de ses frères et sœurs afin d'avoir l'esprit au clair. Bien vite, elle se désespéra. Elle n'avait pas le début de la queue d'une idée. Au-dessus d'elle, les feuilles des arbres tout en haut semblaient la narguer. « Si seulement je pouvais les atteindre, » se dit-elle, « tout serait sauvé. » Et de rage, de se sentir tellement impuissante, elle poussa fort sur son cou, et sloup! À son grand étonnement, il s'allongea. Elle crut que son esprit lui jouait des tours, mais essaya de nouveau de pousser sur son cou. Et sloup! Il s'allongea à nouveau. Elle en était sûre à présent. Son cou s'allongeait sitôt qu'elle poussait. Elle était encore loin d'atteindre les feuilles des arbres, mais s'en rapprochait de plus en plus. Elle poussa encore, et sloup! Elle n'était plus qu'à 2 doigts. Encore une fois, et sloup! Elle put atteindre les feuilles des arbres et s'en rassasia. Dès qu'elle eut apaisé sa faim, elle courut vite rejoindre sa famille. Elle dut plusieurs fois ralentir le pas, tant son cou, long maintenant de plus de 2 mètres, la déséquilibrait. Mais elle avait tellement hâte qu'aussitôt elle reprenait aussi sa course, toute dégingandée. Lorsqu'elle arriva auprès de sa famille, tout le monde fut tellement stupéfait que personne n'osa maudire. Encore essoufflée et haletante, Sophie raconta toute l'histoire. Aussitôt, chacun essaya de faire de même. Ils poussèrent bien fort sur leur cou et au bout de quelques instants, sloup, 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 les coups se rallongeaient et sloup, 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 ils purent atteindre les feuilles des arbres et étancher leur faim. La nouvelle se propagea comme une traînée de poudre dans toute la savane. Partout à l'est, à l'ouest, sloup, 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 les girafes se retrouvaient avec des coups immenses et ainsi, l'espèce put survivre à la terrible famine qui la guettait. Et depuis ce jour, les girafes furent munies d'un si long cou, grâce auquel elles tutoient les cimes des arbres. On en oublia presque les petits coups de rien du tout des girafes d'antan. D'autres dangers les guettaient, les lions, les crocodiles, et ce climat de plus en plus aride
qui rendait l'eau si rare et les arbres si fragiles. D'autres dangers les guettaient, et on oublia presque la famine dont elle venait de réchapper. Mais le soir venu, au milieu des herbes sauvages et sous les 1000 milliers d'étoiles, les animaux de la savane se retrouvent et le vieux singe raconte alors l'histoire de ce fille, la girafe, qui bien qu'étant la plus jeune, la plus maladroite, sauva à elle seule toutes les girafes de la savane.